Tuhan, Bapa kami yang bertakhta di Kerajaan Surga, terima kasih atas berkat-Mu di sepanjang hidup kami. Bapa, sekarang kami mau mendengarkan pembacaan firman-Mu dari Kitab Keluaran 6 ayat 1 hingga 30 yang dibacakan dalam bahasa Karo. Ajar kami mengerti firman-Mu dan menjadikannya pedoman hidup kami. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin. Jenari nina Tuhan man Musa, "Tik nari idahndu me kai si Kubahan man raja. Kupaksa me ia gelah iberena bangsaKu lawes. Lebih asa si e Kupaksa ia gelah ipelawesna bangsa e ndarat i negeri Mesir nari." Dibata nuruh Musa. Ngerana Dibata man Musa nina, "Aku kap Tuhan. Aku enggo ncidahken bana man Abraham, man Isak ras man Jakup, maka Aku me Dibata si Erkuasa. Tapi la Kupertandaken diringKu man bana alu gelarKu si badia, Tuhan. Kubahan pe sada padan ras ia, i ja Kupadanken mereken taneh Kanaan man bana. Nai ia enggo ringan i je bagi kalak pertandang. Genduari enggo Kubegi penderkuh kalak Israel, si enggo iperbudak kalak Mesir, janah enggo Kuinget padanKu marenda. Erkiteken si e turikenlah katangKu enda man kalak Israel. Aku kap Tuhan, Kuselamatken ateKu kam janah Kubebasken kam i bas perbudaken kalak Mesir nari. Kudadaken tanKu si megegeh nehken ukumen si mesangat man bana, janah Kuselamatken kam. Kujadiken kam jadi bangsaKu janah Aku jadi Dibatandu. Itandaindu nge pagi maka Aku kap Tuhan Dibatandu, kenca Kubebasken kam i bas perbudaken i taneh Mesir nari. Kutaruhken ateKu kam ku taneh si enggo Kupadanken man Abraham, Isak ras Jakup, janah Kubereken denggo taneh e jadi sikerajangenndu. Aku kap Tuhan." Ituriken Musa si enda man bangsa Israel, tapi la ibegikenna ia, sabap enggo bene ukurna ibahan perbudaken si kejam e. E maka nina Tuhan man Musa, "Laweslah, kataken man raja Mesir maka la banci la iberena bangsa Israel nadingken negeri e." Tapi nina Musa erjabap, "Bangsa Israel pe la nggit megiken aku, apai denga ka raja? Aku tuhu-tuhu kalak si la beluh ngerana." Jenari iperentahken Tuhan si Musa ras Harun nina, "Kataken man bangsa Israel ras man raja Mesir maka enggo Kusuruh kam mabai bangsa Israel ndarat i negeri Mesir nari." Terombo keluarga Musa ras Harun. Anak Jakup sintua e me Ruben. Anak Ruben lit ka empat dilaki, e me Enoh, Palu, Hesron, ras Karmi. Kalak enda me kerina nini terpuk-terpuk suku Ruben. Simeon lit enem kalak anakna dilaki, e me Jemuel, Jamin, Ohad, Jakin, Sohar, ras Saul. Saul enda nandena kalak Kanaan. Kalak enda me kerina nini terpuk-terpuk suku Simeon. Lewi lit telu kalak anakna dilaki, e me Gerson, Kohat, ras Merari. Kalak enda me kerina terpuk-terpuk suku Lewi. Lewi nggeluh 137 tahun dekahna. Gerson lit dua kalak anakna dilaki, e me Libni ras Simei, janah duana ia nterem kesusurenna. Kohat lit empat kalak anakna dilaki, e me Amram, Isar, Hebron, ras Usiel. Kohat nggeluh 133 tahun dekahna. Merari lit dua kalak anakna dilaki, e me Mahli ras Musi, enda me terpuk Lewi ras kesusurenna. Amram ngempoi turang bapana, Johebed gelarna, ipupusna Harun ras Musa. Amram nggeluh 137 tahun dekahna. Isar lit telu kalak anakna dilaki, e me Korah, Nepek, ras Sikri. Usiel pe lit telu kalak anakna dilaki, e me Misael, Elsapan, ras Sitri. Harun ngempoi Elisebe, anak Aminadap, turang Nahason, ipupusna si Nadap, Abihu, Eleasar, ras Itamar. Korah lit telu kalak anakna dilaki, e me Asir, Elkana, ras Abiasap, enda me nini terpuk Korah. Eleasar anak Harun ngempoi anak Putiel, janah ipupusna Pinehas. Kalak enda me kerina kepala keluarga ras terpuk suku Lewi. Kempak Harun ras Musa me Tuhan enggo ngerana nina, "Taruhkenlah kerina suku-suku bangsa Israel ndarat i negeri Mesir nari." Ia me duana si enggo mindo man raja Mesir gelah ibabaskenna bangsa Israel. Perentah Tuhan man Musa ras Harun. Sanga Tuhan ngerana man Musa i negeri Mesir nina, "Aku kap Tuhan, kataken man raja Mesir kerina si enggo Kukataken man bandu." Tapi erjabap Musa nina, Ma ietehndu maka aku tuhu-tuhu kalak si la beluh ngerana, tentu labo ibegiken raja aku." Bapa kami yang bertakhta di Kerajaan Surga, terima kasih atas firman-Mu. Pada firman-Mu ini, Tuhan berjanji akan melepaskan bangsa Israel dari bangsa Mesir, ya Bapa. Bapa, berkatilah kami di dalam hidup kami, tuntunlah kami, ya Bapa, agar kami hidup sesuai kehendak Tuhan dan rancangan-rancangan Tuhan yang luar biasa terjadi di hidup kami. Inilah kami, ya Bapa, tuntun sertai kami terus. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin.